Kolm, kaks, yks tulevat merkit. Hoiab haamrit, tema kämpab seal mind, tema ka. Sata kakskümmend neli hääle. Lahkon. Siia samma. Fight. Maas. Siin all on inimesed, siin ka one shot, maas. Ma olen siiro pildides hea. Ma ei teadnud seda. Üks crack, maas. Crack. Maas. Ma olen siiro pildides liiga hea. Okei, ma olen nõus.